Tihin a hmaisa ah kan zapi in kan zai ta ding ih, Bible zoh lo in kan siar ta ding ih, cumi ṭheh le kan zapi in hla kan sak ding ih, cumi ṭheh le kan ṭum ding ih, Hnianghniam le group pawl an tang ta ding ih, annih hin acting song an nei cih vel ding a si. Cun tuni ah hi in puahcahnak khal tam tuk kan nei lo ih, Sunday school lam ihsin caan deuh khal kan rak tum lo ih, sinain kan pastor khan program kha a tam lo so ko kha ti ruangah khan, tlawngkai ni khat zan kha kan practice ih, tlawngkai ni khat zan la kha carol thawn khan caan kha kan nei lo tuk ih, tuni ah ṭha zet in kan run present thei lo ding nain, asinain khami kha a thupi bik si lo ih, Jesuh suak khan kan lawmnak ah khan a si ding ti kha in rak theithiam sak aw lo. Hmaikum lam ahcun hi hnak ih ṭha in kan run present ding ti kha kan run lo promise hai si, kan lungawi. Bible zoh lo kan run siar dingmi cu Isaiah bung 9 cang 6 si ding.